Amori, adilo ka winy lok ange ma ocwiny ki i wan lu television. Lukricitayo 15 keken gudyen me wot ki tyen i mwaka man me cito i kwero nino pa Lacaden Remo man Daudi okelo gin ki jil loyo rwa. Kiciko bul me gwoko ki i timo bal i kare man. Lwak ma ima ma tye i koc goma gukwero woko ni pe gimedde ki moco got i kabedogi. Ka dong dano mo ma otegi okwero woko gamo lim pa gamente ma kimiyo bot jo ma otegi dwe ki dwe i Uganda-ni. Amore doki, idilo ka winy lok ange mo icwiny ki i wan Luo Television, Ania Sunday Akumu. Lukricitayo 15 keken aye gudyere i mwaka man i wot ki tyengi me cito i kwer nino me Nipo pi Lucaden Remo Daudi okelo gin ki jil do i rwa. Lukricitayo gucako wotgi ki i Holy Rosary Catholic Parish ma tye i Gulu City. I nge nongo mugisa ki bot Reverend Father Eric Uma ma tye Parish Priest me kabedo meno i yub ma otimme lawor. I mwaka man wel jo ma gudyere me wot obedo nok pien gitye lworo tye pa two COVID-19 i Uganda. Lacoc pa wan Luo Television, Claude Omona, tye ki ripot man. Ma pwod pe gucako wotgi, Reverend Father Eric Ouma Okello ogurogi kacelo. Ka okiro pii maleng i komgi, man me miyo mukica. Father Eric bene olego ni wot pa Lukricito man obed maber dok gin omyero guyokke ki ajut kweyo i wang yogi. I cawa ma gin gucako wot, gubedo gin adek keken. Man aye kit ma gin guyubo kwede Lukricito mukene pi rwatte kwedgi ki i wang yo. Wot man bitero cabit acel me o i Paemol, ka ma yub madit obibedo iye. Solomon Alunyu, Lakricito acel ma obedo ka wot mwaka ki mwaka, oloko ki Wan Luo Television kit ma gin giyubo kwede wotgi. Wot man ocakke ki i Old Rosary Parish, wacito wabuto First Station, wacito wabuto Ugom, ki Ugom waa wacito ka ma kilwongo ni Okidi, gang pa Jide Rwagi, ki Okidi ka ma kilwongo ni Kitgum Matidi, ki Kitgum Matidi waa wacito Wol, ki Wol waa wacito Kalongo, ki Kalongo dong kikome dong waa wacito atir wa i Paimol. Meno footstep nyo yo ma gin gubedo aluko i kare ma nongo gitye ka cito ka yaro ker ma meggi i wi Paimol ma tye i Agago District. Wot man dano tye manok pi two gemo Korona, kit ma Alunyu tito kwede. Ingeyo kare-ni obedo kare matek ma nongo dano tamo ni wot-ti nongo pe obiwotte. Ci dano ma guye, pien eni obedo wot me ye, pe wadiyo dano. Ci dano ma romo 15 guyubbe, gudyere me wot wot man. Ma mogo wa igamogi ki i yo, tutwalle tung i Cent Maurice wa igamo dano, wacito wamedde kwede Ogom bene wa igamo dano. Ci atikane Lukricito me Opit Parish, Mina Kulu, Okwi, ki Olo Rosary dong gitye ka wot eni. Wucako wot wun adi kun cawa-ni? Kombeddi cawa-ni watye ka cako wot wan adek. Ma wageno ni lumembers mogo gumedde i komwa i yo. I mwaka man, gin gudyero legagi pi two coronavirus ma gin tamo ni mito lega tutwal. Felix Odoc dong owoto tyen angwen kulu me cito pa i mol. En pe keng mwaka ki mwaka. Christopher Ayo bene odyero wot ma mege pi two korona. Buta tek omiyo ata wot me keto lobowa i Uganda kede keto wi lobo ducu pi two man ame obino, coronavirus, kede two okene ki jami mapol ata timme maraco. Lucaden remo David Okello ki Jildwa Irwa gubedo lupwonye dini matino tutwal ka iporo ki mukene-ni. Kit ma buk pa Katolika mapatpat tito kwede, Daudi Okello kinywalo en i mwaka 1902 i Ogom ma nonge Payira. Lunyodone obedo Lodi ki Amona. I kare ma en oromo mwaka 14, en onongo pwonnye me loko otyeno ka lacen dong kionyo pii i wiye i mwaka 1956. En omedde ki kwanne me bedo lapwony dini. I kare ma en otyeko kwanne, kicwalo en me bedo lapwony dini i Paimol. I kine nindo 28 me mwaka 1948 kineko en woko, ma onongo en tye mwaka 18. Lacaden remo mukene en aye obedo Jildo Irwa ma kinywalo en i mwaka 1905 i caro Bar Kitoba ma nonge Kitgum. Lunyodone. Obedo ato ki okeny. Jildo Irwa odonyo i dini Katoli i nino dwe abicel me dwe me abicel, mwaka 1416, ki mwaka 12 keken. I kare ma en okwano bedo lapwony dini, en cwinye obedo yom tutwal me tic kacelo ki Daudi i Paimol. En bene kineko en woko nino acel ma kineko Daudi Okello. Pi lok angeya ma ocwiny i One Luo Television, an Claude Omona. Ladit George Oriang rwed gang kwan Graceland Girls SS ma tye i Gulu City ma tye ki lutino kwan maromo gin 320 okwero ni pe biyabo gang kwanne ma lub ki tam pa gamente me yabo gangi kwan i 15 me dwe me apar i mwaka man ni pi lworo two COVID-19. En owaco ni lworo ne tye ni ka ce latin kwan mo tye ki two man binya matek i kin lutino kwan dok en macalo gang kwan pe ker me timo gin mo keken me juko nya pa two COVID-19 onyo konyo lutino kwan ma i gang kwan Graceland Girls SS. Ripot man tye matut ki bot lacoc pa One Luo Television, Dennis Oti. George Oriang, won gang kwan pa litino anyira ma kilwongo ni Graceland ma tye ki lutino ma romo 320, otyeko kwero matek tam pa gamente me yabo gangi pwonye i kare man ma two man dong tye wa i kin lwak. En dong onyuto lworo ne ni latin mo gwok nyut lanyut me two man nyo bed ki two man calo gang kwan gi peke kero ki ka mo ma omyero kiket ma weko nya pa two man dong doko yot i kin lutino. Wanongo ni pe wayubbe iye tutwal. Yubbe ma wawaco ni pe wayubbe iye tutwal-li pe ni watye wapeke ki facilities, jami weng tye ento wanongo ni ok wapenye ni ok kiketo latin odonyo ki i gate kenyo gin mo pud peke obedo cabit acel i cukul wanongo ni tuko tye. Pol gangi pwonye ma tye i Uganda tye i yubbe pi jolo cen lutino kwan ma gitye i mwaka me agikki pi cako kwan i nino dwe 15 me dwe me apar mwaka 2020. I nge bedo alora pi dweri ma romo abicel ma lubbe ki poto pa two Korona i Uganda. Kony janene opica ma neno lok kom pwonye i boma owaco ni Gangi pwonye ki acel acel myero obed ki Corona Task Force ma nongo tye iye ki lumemba ma romo abiro pi konyo kupu kin task force madit me distrik ki pi kony oyotoyot ka latin nyo lapwony mo onyuto lanyut me two corona. Ma i komite eno gitye dano abiro ma komite bene gitwero konyo kupe ki district task force nyo education department. Ka nyo gwok gin mo marac tye ma nongo lubbe ki two man. George Oriang bene omedde kun waco bot gamente pe me diyo gangi pwonnye pa wegine pi yabbe pien pe omiyo kony mo pi yubbe pi jolo lutino kwan calo gangi pwonnye pa gamente ma gunongo kony pi yubbe. Ento myero nongo odi ki tyen lok pien eni gin ma bene gamente peke ki yatte. Wan weng watye ka neno kit ma myero kinong yatte wek two-ni obed peke. Ci dong me ridone oko kun nongo wangeyo ni yatte peke dok bene pe wayubbe madii me neno kit ma myero kikony kwede jo lutino ma gwok nyo two bene omakogi, en aneno wai ni risk pe waromo timone. En bene omedde kun waco ni gang kwan man nongo pud ocoko lim ma romo pacen 30 keken ma oweko gang kwan man pe romo yubbe kit ma gamente mito kwede. En dong omoko ni gang kwan man pe bicakke i mwaka man nio wa i mwaka manyen. Lakony omoko ni gangi pwonye ducu ma tye i boma me Gulu tye atera pi cako kwan i nino dwe 15 me dwe me apar mwaka 2020 kit ma gamente ocimo. Gulu City tye ki gangi pwonye ma romo 75 pa gamente ki pa wegine. Jang gamente ma neno lok kom pwonnye ocimo nino dwe 15 me dwe me apar ni me yabo gangi pwonnye pi lutino kwan ma gitye i mwaka me agikki kun nongo gilubo cik ma jang gamente ma neno lok kom yotkom omiyo macalo lwoko cing, bedo bor, ruko laum dog ki mukene mapol. Dennis Oti pi One Luo TV. Kityeko bwino omako itye i kin 18 kede 35 me gwok ki timo bal pe obedo i kargi me bedo woko ma nongo wigi owil gitye maber me timo bal i kare me kwogi. Cik man okatti ki bot Reverend Godfrey Luwum ma tye ladit ma loyo gang kanisa Christ Church ma tye i Gulu City. En owaco ni mono bulu myero pogo pi tii ki bedo agonya me timo bal calo kwo, yak, timo abor ki mukene mapol ma balo kwo pa bulu. Ento guti i kargi me timo gin maber ma romo loko kwogi i kin kare man. En onongo tye ka tyero lega pa bulu ma giyaro kono ki myel me pwonyo bulu i kom juko tim marac me bal ki i Christ Church ma tye i Gulu City. Lacoc pa Wan Luo Television ni Jesse James Johnson obedo tye kunnu. I kin bulu meno. Kanica me Christ Church i boma Gulu ocako lweny i kom mero, tuko luguma, tim abor, kwele, tar wang, ki bal mukene madwong ma tye ka nya i kin bulu ma mwakagi ocakke 18 o kwede 35. Jemo ena bulu gi jemo ni polle gi cako jemo ki gang wa, cako ki bot lunyodone. Pe ye winyo lok pa lunyodone. Ka lanyodo wa itim gin akoma lyel calo mac. Lweny me juko tim meno obotimme i kare me lega pa bulu ma kityero atyer i kanica meno i ceng abicel me nino dwe 10 dwe me 10 i mwaka man. En lega pa bulu-ni obomiyo kare ki lukwat i kanica meno me rwatte ki bulu kun gitiro itgi jiri ma rwatte ki te kare ma bulu tye ka kato iye. I kare ma en tye ka lok ki bulu ma welgi kato 70 i kanica me Christ Church i ceng abicel otyeno, Rev. Godfrey Luwum, lakwat madit me kanica meno, ociko tutwal bulu me tic ki bedo agonyagi maber wek pe ocwalgi i peko calo amak i mabuc macalo adwogi me timo bal, yaco ma pe guyubbe pire, rwenyo lim i tuko luguma, ki mukene mapol ata, jami ma en waco ni bino macalo adwogi me jemo. Luwum owaco ni peko ma poto i kom bulu-ni weng bino macalo adwogi me piya ki bot luremgi. Ka gin moni obino mere tung mwomme iye amwoma kun bwom, lawoti wacci ni, Wacit ka myel. Kicito ka myelo ngo? Pe ipenyo. Gin ma kicito ka myelo-ni, Lubanga myero otim kica ki jo madongo adonga, pien pe jami weng ma timme i lobo kany-nyi tye ki kony boti. Luming aye gicito ka gure lakodi gin ma kite enoni. Ento in ma latin pa Lubanga, in ma Lubanga tye ki yub piri, pingo icito ka ye jami ma in pe iniang tyene maber? I lokke ki Wan Luo TV, Luwum owaco ni lega pa bulu-ni bikonyo bulu me dongo ki kit ma atir ki bene obimiyo kare itgi me nyuto dirogi me wer, tuko goga ki mukene mapol. Iwa yom pi cabit matin-ni, wacako Youth Service. Bibedo i ceng abicel weng cakke ca abongwen cito kwede ca 11 i Christ Church kany. Man obibedo kare ma bulu myero gubin ka yenyo wang Lubanga, gibino giwinyo lok pa Lubanga, ki bene minigi kare me cako tic ki talents ma Lubanga ominigi. Pien ca me caden bedo tye, ca me pak ki woro bedo tye, ca me show talents ma ngat moni tye kwede ma en mito pako kwede ki Lubanga, wabimiyo itgi kare enoni weki mot ma Lubanga omiyo ki ngat acel acel okatti i tic me pako Lubanga. Charles Okwera, bul acel ma tye latic pa Scripture Union, opwoyo kanica me Christ Church pi katti ka maleng ka konyo bulu dok owaco ni yub eni obibedo me kony tutwal bot bulu ma tye i boma Gulu. Program man waneno ni tye ki kero matek tutwal ni ka bulu gibino gibinongo lok pa Lubanga, gibibedo tek Rwot pien lok pa Lubanga waco botwa i buk pa Jabuli ni, Latin awobi romo gwokke nining ma pe opoto i bal? Gwokke keken ni ka ocung i lok pa Lubanga nyo owot ma lubbe ki lok pa Lubanga. Lwak bulu ducu ma bino kany ginongo lok pa Lubanga, ginongo pak, gidongo kerogi, gibibedo ki kare me ile malo, wot i yo pa Lubanga dok gibicung jo matek me loko citi ma mewa man. Emmanuel Ochola, ladit ma guro wi bulu me kineno madit me kumalo me Uganda, owaco ni lega pa bulu-ni obikonyo bulu tutwal i kare man ma wi lobo tye ka lweny ki two coronavirus. Aneno in pire tek pien ni kadi waneno kare in me lockdown kadi bene pe kare me lockdown eni kwo pa bulu pe obedo mayot kit gin mogo ma bulu okato ki iye obedo matego waniang ada ni Bulu mucakke mwaka 12 giki 35 kare i me lockdown ni mapol kwangi dong pe romo bedo maber pien dong lok me yaco tye mapol niye gi kit ma onongo giworo kwede Lubanga odok cen mapol gero gi tic mi ma yelo kwede ludito odwogo dong rac i wigi. An ki tung bota anongo lega in bikonyo matek me acel me kelo bulu dwokogi cen i woro me ada me acel woro woro Lubanga ki bene woro lawotgi nyo woro lunyodogi. Caroline Aber, bulu acel ma lego i kanica Christ Church, olego bulu me jolo yub pa kanica me katti ka lweny ki gin marac i kingi-ni. Bulu gubedo ki. access me dwoko yogi cen ma orwenyo bot Lubanga. Obukonyo bene me nenone ni tim me caro caro madwong i kin bulu-ni odok piny pien me akabedo ka wot ata nongo gitye ki cawagi me bino i ot lega i ceng abicel ka miyo kwogi ki Lubanga, ci nongo Lubanga tye ka keto cwiny maleng i komgi, obuloko kwogi weko gidako dano mupore. Lega man bibedo i ceng abicel weng, cakke cawa abongwen gik cawa 11 i kanica Christ Church i boma Gulu. An Jesse Johnson James, Wan Luo TV. Ma itye neno e lok ange mo icwiny tye kar bot tin ki Wan Luo TV. Wanong kong yweyo macek. Apwoyo tutwal Channel Luo me bino. Gini eni ni en gin acel ma wan wabedo ka kurone tutwal pi en macalo lulok leb Luo gin bene gimito ginen ka giromo neno ka dano tye ka loko Luo ci dong Channel Luo watamo ni onongo myero obin lawu omaka. Ento kadi tin bene pe rac. I leb muno kiwacci better late than never. Man me yomcwiny bot lulok leb Luo weng, pien leb Luo bene wawacce ni kur. Ci dong olo ka wan waneno bene i canol ma canol Luo tye, meno bedo yomcwinywa, bipwonyo jowa mapol dok bene bikonyo me cwalo ngec mapol i leb Luo. Omyero wabedu ka waka i lebwa, pien meno gin acel ma dong Lubanga aye ominiwa. Apwoyo matek, apwoyo tutwal, apwoyo ladit Adir ka bino ka nenone ni bene wan wamiyo kwena man wek dano weng gunge ni Cano Luo dong tye dok bene wajolo ki cingwa apar, pien meno gin acel ma onongo gipenyo wan iye kare ki kare ni awene mono ma wan bene wabibedo ka neno Cano Luo. Ci dong eh, dong ocoro. Man aye Wan Luo TV, ngec matir ki galo wang. Lwak ma gibedo i Yima Village ma tye i Kal Parish i Kojgoma Sub-County i Enwa District gujuko woko tic pa dul muyindi mo me mwonyo got ata i kabedogi ma obalo kwo pa dano. Lwak ma welgi kato gin 100 gugure i kampani meno ma kilwongo ni Ambitious Construction Company ma tye i Yima Cell ni gumwodo got i ceng owuro ma okiyo ata i kin gangi pa dano oloyo bene kelo wa rwenyo pa kwo ki wano dul kom dano. Ambitious Construction Company ceng owur gumwodo got ata ka oket meno ti dano ata i kin paci pa dano ma okelo lworo matek tutwal. Lwak me kabedo ma okwero matek atika ni man po i wi kom ngo obedo tim i kare pa lweny pa adwi LRA i kom malo me Uganda. Mego mo ma pe neno piny ma oteggi bene matek tutwal nyinge Ajok Nami owaco ni omyelo kome dok omiye lworo i kit me kwone pien otamo ni nen calo gin mo marac tye timme i adwolle oweko lwak mapol okat ki kwero tim man. Lacoc pa Wan Luo Television ma nyinge David Okema obedo tye i kin lwak ma gubedo laro lok ki dul kampani man i kom ngo ma myero gitim me yubo kwo pa dano ma i Yima ma tye i Koc Goma Town Council i Nwa District. Wanen ki bot en. Lwak me Ima i Kal Parish, Koc Goma Town i Ceng Owuro omonyo gang rego pa Muyindi ma kilwongo ni Ambitious Construction Company ma tye i Ima Cell, Koc Goma Town ka gujuko pe me mwoco got. Ambitious Construction Company i ceng owuro omwoco got oketo ata i di dano ma tye ka camo owuro. Lwak man gukwero matek tim pa dul man pi poyo wigi i kom ajiji me lweny pa LRA kare ma okato angec. Mego ma nyinge ononge ni Ajok Nami ma tye mwaka 80 dok bene pe neno piny oloko ki cwercwiny matut tutwal i kom mwoco got meno kun waco ni pire tek me poyo wi dano con. En owaco ni i kare ma okato, dul pa Chinese ma kilwongo ni Zhong Mei ko omwoco got, okiye ata, ocelo kore ma oweko edoko lagoro pi kwone ducu. Ka gipoyo wi dano, an yang cani ma dong ocele dong gibedo apoyo wi dano, ikwanya dong itera kin mukene wa goma, ee ikwanya kin mukene acito wa kin gang piny gang lamii ka ca, ee alange ni eni dong pe angeyo ocakke ee lokke kuman ba. Thomas Palokiri, lagoro ma tye mwaka 50 dok ywane aywaya ki dude, owaco ni i kare ma goro mwoc, goro okir mapol wa i pacone. Ca ma awinyo dong okir gire ki malo, pole mukene opoto tung kany mukene opoto i kom labol. Pien an dong pe atwero dong wot dong me cito kuca. Awinyo malit dong, mwoc ya. Pien Thomas peke ki kero me ngwec, ngat acel mukene ma bedo i bor piny ma romo mita 200 onyuto ki Wan Luo TV ngo ma otimme i cawa me mwoco got. Got i kare me mwoc, obino kany dano ma got tye i ot ci ngo ocelo mukene oling ki i kom ot aka ceng omoko kany ki kare i kom ot kany. Ma dong okine obino ocelo ot, mukene ocito ocelo wi ot ca, ki mukene dong okete i kin piny, ki mukene ocelo wa mogo odok kit caa-ni. Man aye gin ma tye. Odong Wilbert Romeo i kare me kacokke ki luloc pa Ambitious Construction Company okok i kom abili ki lutela mogo ma nen calo gitye ka winye lapiny piny ki dul man. With the assistance from the police officer. Kun bene onongo konygi bot police. Of Koch Goma Police Force. Ki meno ki i Koch Goma. Station. Ki Koch Goma kany. So that you blast the rock. Wek wun wucel giwu got. Was a mere test of our patience. Wubedo ka temowa atema me neno ka wan romo lweny nyo pe lwenye. And a sign that you are determined to destroy our lives. Dok lanyut ni wun dong wumoko tamwu me nekowa. And property. Ki jamiwa. And at whatever cost. I yo mo keken. Bula acel ma nyinge ononge ni Pius owaco ni dul man otiyo ki yo macol me donyo i koc goma labongo lubo pen cik me Uganda. What we want to hear very clearly from you, the ambitious company, is the social corporate responsibility. Much as you have not followed the right track, I believe this will be the turning point. Because no more continuation will be allowed. It will not allow for peace and tranquility to prevail in this area. Because there will be no way you fly over and you come to work and you fly over. Pen cik namba 13 kono waco ni gamente tye ki twero me gwoko lonyo ma tye i ngom me ka wang dano. Ladit wang kom acel me IMA, Lakony Robert olego ni lwak pe obed ki gero marac wek omi kare ki Ambitious Construction me gamo kokogi. Wamiye myero kit ma wamiyo-ni. Kampani eni pe tidi. Myero wan ote kede pi tyeko pekowa gi wumiyo ci kwowa obidugo kare mayot. Ladit abili ma loyo koc koma owaco ni en etiyo ki twero ma oa ki malo oweko dul man omwoco got kadi bed lwak onongo degi. Bot ladita DPC. Then I got the direction from DPC. That at least give assistance to these people macalo in police. Ne omi kony ki joni as a police. Ma loyo area eni. Devendra Ramzi Patel, lador wi tic pa Ambitious Construction Company i IMA, okwayo kica ki bot lwak pi cako tic i IMA labongo winye ki lwak. En kono olego ni lwak omyero owek gimedde ki tic me rego got i kabedo acel keken wek gibed ki kare me yubo ngo muballe. To allowed us to crush only here only one part and we shall get you back within 2 weeks. Wan watye ka lekowu pe wan wa consulting ki won kom ni tic ma kulu ni myero omedde ci gin acel keken aye obedo ka moo wek omiye cabit acel aryo ni me lok ki boss-gi ci i ninde 24 wan obidugo kany. An David Okema, Wan Luo TV. Ka tye me neno Wan Luo TV, cit i Google Play Store ci downloading New Vision Digital Experience app wek inen matut i kom Wan Luo TV ki yo mapol ma watye kwede. I ngec matik, galo wang ki Wan Luo TV keken. Medde ki neno wan keken i yub mukene pud tye ka bino.